Saudason. Saudason, Hotep. Saudason. Quão bom e agradável irmãos se juntam em perfeita harmonia, família. Bênçãos. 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 Black Power. Black Family. Sen pidi diskulpa ningen. Gratu di konxe kaminhu lonji di alienason. Spertu prontu pa paga presu di konhisimentu. Nton nu sta li pa difende tudu kel ki é di nos gentis grandis. Ka ta pidi diskulpa ningen, kenha ki inda ka sta na prusesu di ilevason si prublema pamodi kantu menus bu konxe, menus bu ta spresa, mas bu sufrimentu spiritual. Izatamenti. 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 Nton, benvindu, benvindu. Saudason. Roll call. Izatamenti, sen vergonha, pa tudu kes alienadus ki sta pa li ta da ma es é umanistas, larga-s ku ses prublema. Duenti nunka ka sen da konta ma es sta duenti, tio ki es sta priparadu pa e kura, yo. Izatamenti, sen kualker vergonha, sen kualker prutestu, sen kualker negosiason, sen kualker gana di pertense. Pamodi kel-li é un kiston di gana di pertense. Nu sta spera aprovason di senzala i donus di senzala. Nu sta spera aprovason di susiedadi, kel-la ki tene-nu ta sufri. Pamodi dja dura ki nu falaba di 10 mandamentu di revolusionáriu, é kel-la ki ta sustinu mésmu nos autostima. Malcolm El-Hajj Shabazz, Malcolm X, flaba ma kiston é ki no nu sa foka na na nos identidadi, na nos autokura, na kel introspeson di buska o internu eu. I é la ki é nos foku mésmu. Só ki kes ki ta trapadja-u na kaminhu di bu ivoluson na kel kanpu li é kes própi prósimu di bo na bu kumunidadi li sin sin ki sta tudu alienadu pamodi es sta kontenti ku migalhas ki es ta dadu, es sta kontenti ku kel restinhu ki es ta dadu, es ka ten un aletramentu rasial, es ka sabe nada sobri kistons istóriku, es ka ta preokupa ku kontestualiza i prende alén di kel prugramason ki es tene na menti. Pur isu ki es ta kontinua ta treme peranti pesoas sima es mê. Dipôs es ta ben fla ma es sta na algun ilevason. Nos nu ka ta treme peranti ningen, nen treme di temor, nen treme di admirason, nen nada. Pamodi nos tudu sta li ta faze un kaminhada, nu ta ruspeta sin, nu ta ileva sin, nu ta poi kada un na se lugar di akordu ku prestason sin, mas treme frenti ningen, treme nu ka pode treme, po nu ka ta teme. Kel-li ki riafrikanizason di spiritus ta inxina-u. Prumeru mandamentu, kontrolu di pensamentu. Sugundu, kel ki bu ta pensa ta kontrola-u manera ki bu ta aji. Nton, nu krê ser lijítimu na nos frekuénsia, na nos ilevason. Nu ka krê fika li na kéla di pâpia di spiritus i spiritualidadi ta txá-nu kasadu na fantazias. Nu ka krê sta li ta fala di kes kistons di inerjia, má nu entanu ta txá-nu li sô frenti di tinta ku makiaji, kes kuzas la sin-sin, ki ti inda nu ka persebe ma E ta refleti na kuzê ki nu sta nel. E ten ki refleti na kuzê ki bu sta nel. Si bu sta la inda nu ta ntende, é normal bu sta la, nu ta kunpanhau prusésu trankuilu. Mas atenson ku sertus konversa si inda bu ka sta la. Ka bu fadiga, ivolui ku tenpu. Mas ka bu ben fika li na kel di pensa ma é so abri boka bu ba ta fla kuzas, bu algen sa ta odjau tudu maskaradu. Inda bu sa da ma djo liberta? Mo ki povu ta liberta si el e sa ta odja na bo? Bu ten ki liberta. Ami na mi sta tudu kel kontiudu di kuze ki N sa mesti, ka si me? Nton, ten ki sta beleza na nha barba, ten ki sta beleza na kada trasu di meu, ten ki sta beleza na kada ruga na nha korpu. Tudu kel é un stória, é un livru ku stória kontadu. É un livru. ku stória ki sa ta skrebedu. Pur isu, nton, nu ka sta ben na kel di fika li ta fala sobri spiritualidadi, má nu ka sabe apresia kes kiston spirituais. Pamodi kada bês ku sa ta altera bu jornada, kada bês ku sa ta altera diskrison ki, ki, ki mésmu universu ku sa fala del tene na bo, ku sa ta ba panha la txada ponta pa bu ben poi na bo, kada bês ku sa panha kuzas ki ka ten na bo, bu sa enkarega bu pô na bo, bu sa ta enkubri kel-li pamodi bu sta atxa ma kel-la ka sta bunitu, bo bu sa ta pega, bu sa ta altera kel-li pamodi kel-li ka sta bunitu, bu sa ta panha, bu sa ta karega un txada di kuzas ki ka ki é stranhus pa bo, bu sa pô na bo, dipôs, agó, kel-li ki é kiston, modi ki dipôs nu ta ben fala di autostima? Nton nu ten ki djuda nos kumunidadi pamodi ka nu skese kontestualizason di kel kiston li. Tiktoker guineense é alvu di atakis y é ridikularizada pa se estétika negroide. Nton é li ki nu sta ben bazia nos miditason na el. El é atakadu pamodi se estétika negroide, afrikanu, kes trasus afrikanus. Ma antis di nu ben, nu ka sta li pa nu ben analiza kes konversas pamodi dja nu sabe kuzê ki é alienadu, Dja nu sabe kuzê ki é alienason i dja nu sabe ma kel-li é kumun na nos komunidadi. Jóven mudelu, entri aspas, pamodi mi N ka dja dura ki nu puzisiona mésmu na kel kiston li. É ka un preferénsia pesoal. É ki nha kiston é ki dentu di kel indústria la en jeral é más un brasu di stenson di kel ki nu ta txoma supremasia branka. Nton na susiedadi bu ten struturas ki ten stadu ta oprimi nos povu. Opreson é ka so bu podu na tronku bu dadu ku xikoti fizikamenti. É aseta kondisons i sertus struturas ki nu ta fla ma é normal na nos susiedadi i nu ta konsumi kes kistons li komu sendu kultura. Pur izenplu. O europeu el é trankuilu pa bu sabe tudu sobri se kultura, ma na mumentu ki bu ben pidi-l a el informason sobri bu kultura, un e ka ta sabe-l, dos e ka ta preokupa ku sabe-l, i ai di bo su tenta ben purgunta purtuges sobri kualker informason sobri Kabu Verdi ki é alen di kel ki ta konve-l pa e fla ma el ki diskubri li. Ninhun europeu, pa más nhos alienadus ki ta pita ma nhos é umanista, nhos é, anos é, nos nu ka ta odja kor. Ba deta su krê, bu ka ta odja kor modi? Bu se dretu braku ki kor ki ten? Bu se nen pa dodu ma ka ta odja kor. Nhos ta sta pa li na nhos konprimisu ku nhos alienason ta kanba li, ta kanba la, nhos pensa ma nha nu ka tene nhos dias kontadu. Es sta tudu kontadu. Pur isu, nhos fika ketu, nhos faze kuzê ki nhos ta faze, má dja nu sabe kuzê ki nhos ten nel. É txoma alienason, é un duénsa, é síndrome di Stokólmu, bu sa ta intende? É disonánsia kognitiva, ten un monti di difinison pa kel duénsa ki bu tene li i kel kuza ki nu flaba. Sô pamodi bu ka sta ku psikólogus li, pamodi kes psikólogus di nos li tanbê sô i é ka sô Kabu Verdi, na mundu interu é kel-li ki nu sta fala del. Supremasia branka ta produzi un kultura undi ki Kel ki ka sa ta subjuga, ki sa ta ka sa renbaxa peranti el, é klasifikadu komu un radikal i es ta labanta un propaganda, ker dizer, kel-la ka nhos obi ku el, kel-la é radikal, kel-li é kel-la, pamodi nos nu ka sta nu ka sta ben papia di akordu ku padrons di belezas eurosentrikus. I indústria di beleza, di moda, di fashion, misi, tudu kes kuzas li é padrons di beleza rejistadu i apontadu pa benefisia kenha? Ka nos. Mudjer afrikanu ki entra dentu di kel mundu li, e ten dentu kel mundu la di moda, el e ten ki entra dentu di struturas di padrons di estétika, el ten ki entra la dentu strutura di beleza di mudjer branka, di kel ki omi europeu, pamodi kel indústria la e ta splora mudjeris, ma el é un indústria kontroladu pa omis. E ta benefisia omis, ken ki ta lukra ku el é omis, pamodi repara, djobe kenha ki é donu di kes maioris markas global li ki nu tene, kenha ki é donu di kel indústria la. E ta uza mudjeris komu korpus, bu sa ta ntende, ma donu di kes struturas li é patron i e ka ta sai lonji di kes struturas li. Pur isu ki nu fla nos konversa li é na kel kanpu la, nos nu ka ten kes kes konbersu di flanu fla i nen nu ka sta djobe kumentáriu, nen nu ka lé ninhun kumentáriu. Kantu é kel kiston la, N fla di novu é un prubléma na nos kumunidadi ki é non sô nu ka pode fala li sinplismenti na. Nos mana foi alvu, sin, di atakis di ridikularizason pamodi se estétika negroidi. Mas ten kel kiston li, ela foi afetadu pamodi e seta kes kritika li. I e seta-l pamodi? Pamodi es toka-l na kuzas ki e tinha dúvida del. Bu ta odja na se reason, es toka-l na se insuguransa. I se staba suguru di se puzisionamentu komu un afrikana memu na fundu, e ka ta balaba di nun manera. Sin, kel cyberbullying li ki nu sta na el é tudu mariadu. Sin, kes porkaria la ki nu ta sta nel li di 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 bully kunpanheru di akordu ku nos opinions é tudu mariadu. É más ki insuguransa propi. É un kiston, é é nu ta txoma-l insuguransa, mas é kes sekuelas di skravatura. Nu da-l kel nomi inda más pizadu. É sekuelas di skravatura propi. É kes konsekuénsia ki ben désdi pikinoti di nu txoma kunpanheru bokon, bexon, teston, narizon i makaku. Tudu kel ki u europeu prujeta na nos, nu aseita-l, nu internaliza-l, nu konpleksa kunpanheru ku el i e ta kontinua. É más, nu ta txoma-l di insuguransa, ma insuguransa di un fórma é sima ki nu sa ta romantiza un prubléma gravi ki meste ser trabadjadu. Non só na jóven li, má na tudu minininhas i rapazis ki sta pa li, pamodi kel kuza li ta stende na várius pontus. Saudason Ilator, modi nu sta brother? Nton kel-li é rei di inpurtanti di nu ntende pamodi ki nu ta pâpia di negritudi, pamodi ki nu ta pâpia di nos kultura afrosentradu, pamodi ki nu ta traze stórias di kontinenti afrikanu, pamodi ki nu ta fala di Malcolm i tantus otus eróis i mudjeris ki karega stória di Áfrika, pamodi ki nu sta ta faze-l. Nu ka sta faze-l pamodi kaprixu, nu ka sta faze-l pamodi nu sta atxa-l sábi, nu ka sta faze-l pamodi vísiu pesoal. É un luta kóntra supremasia branka. I óra ki nu fla é un luta kóntra supremasia branka, alienadus dja nu sabe ma ta kóre ku ta toma xupéta na ses méstri, Méstri! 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 Odja kuzê ki Djodje radikal sta fla-l! Odja modi ki el é radikal! Djodje kuzê ki el sta nel li! Dja nu sabe, nhos bai, nhos ba toma nhos kaska banana, pamodi banana interu nhos ka ta dadu. Nhos ta dadu so kaska banana pa nhos ba raspa kel padas, pamodi nhos ba na nhos ideia, nhos ba ntrega-nu. Ningen nhos ka ntrega, nhos ntrega nhos propi kabesa, pamodi nun europeu ka ta ruspeta nhos pamodi nhos puzisionamentus di lanbesku. Es ta da so ma es ta kurti nhos, ma es dja sabe ma nhos é suspeitu di nhos propi atuason. Anos es ka ten ki gosta di nos, ma es ten ki ruspeta-nu. Yo dja fla. Nhos el. Ten un sinhora ki é profesora, el é profesora di di rapazinhu di nos skola. Obi kuzê ki kontise. Tudu kurikulu di skola e ka ta nxina, ma kel-li nen nunka mi ka obi ku el. A es es ka se mó ki es da konta di mi na social media, es topa kuzê ki N ta papia. Nton kel sinhora fla-m el, el fla, No, bu rapazinhu N ka ta nxina-l sobri stórias di invazon di Purtugal. Ami N atxa-l interesanti, gó pur akazu N fla-l, Ma pamodi? El fla, Nau, pamodi dja N sabe ma óra ku bai na kaza mo ta nxina-l kel otu verson. N fla si, Ya, izatamenti. Ma rapara, es ta nxina tudu fidju di kes otus kauverdianus kel stória di Vasco da Gama. Bu sabe pamodi ki es ka nxina di meu? Es ka nxina di meu pamodi dja es sabe mesmu ma ten un kurikulu ki es ten ki nxina, ma dja es sabe ma ten un stória ki é real. Nton rapara, es es ka ten ki gosta di mi, es ten ki ruspeta-m. Agó, lenbeskus, alienadus, ta sta pa li ta djobe aprovason du europeu. Kel kiston di, di, di nos mana li é más ki insuguransa. É kel vontadi di ser aseitadu tantu pa strutura di supremasia branku europeu ô pa kes Alienadus li ki ta sta pa li ta txoma ses kabesa di mistisus, di kriolus, di un munti di termus pejorativu mesmu kolonial na menti i nu ka sa ta preokupa ku diskoloniza menti. Tudu kuza ki N ta faze é pa diskoloniza menti. Nho dexa di pasa propaganda enganoza li, ta ben pa li ta fla ma N sta na ABCD. Nu sta na kel ki é konxedu globalmenti komu diskolonizason di menti afrikanu i má nada. Nhos dexa di ba toma katxupa ku vistu pa Merka ô pidi vistu pa tal kou pamodi nhos ta da ma nhos sta ta ba xiba-m. Tudu merkanu purtugês dja konxe kel luta li di diskolonizason di menti pamodi es es inplimenta, es inplanta kolonizason mental. Nton dja sabe ma na mundu ten 5 pur sentu di kes ki ta ben luta pa diskoloniza menti i ó ki nhos bai pa nhos ba dadu nhos banana pamodi nhos ta atxa nhos non Jorge el é radikal. Dja es sabe dretu ma nhos é kes lenbesku di 85 pur sentu ki nu ta fla, segu, surdu i mudu, mortu dos bes. Nos nu ka sta li pa nu ranja amizadi nen dizamizadi. Nos nu sta li na strutura di diskolonizason di menti afrikanu, di nos prumeru omis, kriansas i mudjeris afrikanu. Nton nu ka ta pidi diskulpa ningen, nos nu ka sta buska gera nen konfuzon, mas é un mison ki ten ki ser kunpridu. Nhos pode ben sima nos grandi Fred Hampton fla, ki nho ki nho mata-l através di xibaria, infiltradus ba da informason ki es ben asasina-l. Pulísia di Chicago mata-l ku 21 anu di idadi. Ma bu ta mata un revolusionáriu sima e fla, ma bu ka ta mata revoluson. Nhos xinta, nhos fuzila Fred Hampton, nhos skese ma se spritu pode reenkarnaba na mi, pur izénplu. Agora, bu ta ben bu ta faze kel mésmu kuza ku mi, spritu ta labanta antis bala txiga, el ta torna ba xinta nun korpu, nhos ta fronta ku da tiru ti nhos ti nhos bai. Nhos ka tene bala sufisienti pa para kel mison li, nhos ka ta konsigi. Nhos xinta nhos mata Sankara, dja nhos fronta ku Niger, dja nhos fronta ku Mali, dja nhos fronta ku Burkina i kel-la é inísiu di prusésu. Odja Senegal ta labanta, odja ta kumesa ta djuntadu li sin sin. Nhos ka ta konsigi faze-l. Purtantu, xibus, alienadus, nhos ki sta bai pa toma bolaxa di purtuges ta pensa, Man, purtuges ta ruspeta kenha ki ta ruspeta se stória. E pode ka kurti-l, ma e sabe dretu. Dja N torna fla nhos, sinhora fla ma el nha fidju, ma e ka ta nxina-l kes parti di kurríkulun ki ta fla di spanson europeia. N ri, N fla-l, pamodi? E fla, No, ma dja e sabe kuze ki N ta nxina. Agó, pamodi ki mi e ta ruspeta-m kuzê ki N ta nxina, ki e ka sta nxina nha rapazinhu el? Se, si el dja sabe ma, se, se ta kriditaba ma kel kuza ki el sta nxina é verdadi, sima matimátika, e ka ta saltá di meu pa e ba dá kel otu. É ki stória é un konjuntu di fábulas ki konkordadu na el, kel ku ta txomadu stória dja nu fla-l kantu bês, his story. Bachardt kanta-l na múzika dja nu papia-l dékadas i dékadas atrás. Stória ki es ta konta-u li é ka matimátika ki é prisizu, ki nos tudu sabe kel lei universal di matimátika. Yo. Stória é kel parti undi ki supremasia branka sen konta-nu ses verson, kel ki nu fla na kel ditadu afrikanu, é kel verson di kel kasador ki sénpri ta konta sobri se grandi kasa, má nunka nu ka tene spasu di kel animal ô kel vítima pa konta-u mó ki kuzas bai. Nton, no nu sta li pa da vós a kes antipasadus ki ka dexadu pâpia, kes antipasadus ki ka ki silensiadu, kes grandis líders ki nhos asasina, es ta ben na nos. Fred Hampton fla, Bu pode mata un revolusionáriu, má bu ka ta mata revoluson nunka, pamodi el ta spadja na universu sima átumus ki bu ka ta odja, i el é ka ten inísiu nen fin. Kel-li é fízika kuântika, yo. El é alfa and omega. Pur isu, kel konvérsa li é kel konvérsa ki nu meste ten, má nu ka sta priparadu pa el. Nton, kel-li é ka kes konversinha di analiza kumentárius di pesoas. 85 pur séntu di pesoas na sosiadadi é ségu, surdu i mudu, mortu dos bês. Karneru ki sta li pa sigi, nunka pa ka kistiona, pamodi é difísil bu kria un novu padron Pamodi konfortu sta na sigi kunpanheru, pamodi dja sta kaminhu trasadu, bu ka kre diskubri kel mistériu di vida. Kel-la dja nu ntende. 10 pur sentu ta sta li pa oprimi, dizenha struturas pa ki kel 85 pur sentu kai dentu ratuera i nu ten poor righteous teachers, the poor righteous teachers, nton nhu dexa di papia asnera, No nu sta li na mison di matimátika mesmu. Nu ta fla-l traze verdadis através di matimátika i alfabetu supremu. Ken ki ka kre é normal skodje kaminhu. Ô bu ta sigi karneru bu ta kai di rotxa, ô nu ta fika li pa nu trasa nos propi kaminhu di revoluson. Nton TikToker guinense é alvu di atakis i é ridikularizada pa se estétika negroide. Agora nu txeka kel-li. Ela é alvu di ataki. Pamodi ki e atakadu? Abo, ael e atakadu prumeru pamodi e sta dentu di un industria undi ki bu sta susetivel a atakis tudu ora. Yo. Industria di beleza, nu poi la, kal ki é difinison di kuze ki é belu, bunitu? Undi ki nu sta ta tra difinison di kuze ki é bunitu? Kenha ki difini strutura di kuze ki é bunitu? Imajina, kenha ki nxinanu sima Malcolm fla? Kenha ki nxinou pa bu ten ódiu di bu naris? Kenha ki nxinou pa bu ôdia bu bóka? Yo. Kenha ki nxinou pa bu ten ódiu di bu kabelu? Kenha ki nxinou pa bu xinta li pa bu trosa di kunpanheru óra ki kada bês bo é más. bu ten un phenotype más pertu di afrikanu, abo é más suseptível di trosadu del. Kenha ki inxinou pa bu trosa di kunpanheru pamodi bu ka ten un nomi europeu? Odja, mídia euroséntrika na Kabu Verdi, na mundu interu, tilivizon, social media, tudu kel ki é mídia li sin-sin, é kontroladu pa supremasia branka na kual es ta ben difini kuzê ki é bunitu i feiu diretamenti, indiretamenti, di forma subliminar, através di dizenhus animadus i mensajens sukundidu através di, mo ki nu ta fra, entri linhas pa ben difiniu kuzê ki é bunitu. Branka di Nevi. Cinderela i kes otu txada di kontus di fábulas li. N ka se si nhos topa desdi pikinoti es mostrau ken ki é bunita. Na Branka di Nevi tinha i kel bunita i tinha kel feia. N ka se si bu rapara modi ki kel bruxa tinha un finotipu ki ora nen si es ka pô-l diretamenti, bu ta odja-l indiretamenti kal ki é ses insinuason. Man. Bu sta rapara? Tudu kes kuzas li é dizenhadu pa un povu, pa un époka, pa un strutura, mésmu di traze kel strutura di alienason. Pur isu, mi N sta sénpri, kel kuza di fashion li, mi N ta sta sénpri efi ku el, pamodi dja N sabe ma e ka ta leba en kónta kel padron di real beléza afrikanu. Pamodi, númeru un, óra ki nu sta fala nun strutura afrikanu li, nu sta fala di un, di un, nu ten ki kria nos própi difinison di kuzê ki é bunitu na mudjer afrikanu. I ka só nos, N sa fla nos kuletivamenti, ka, ó ki N fla mudjer afrikanu, N sa fala tantu na ómi komu mudjer li, atenson. Pamodi na strutura li ki nu sa fala del li, é kuletivu. Kel ataki li, é, es ka ataka jóven li só pamodi el é, el é, el é black, el é mudjer, nau. Es ataka-l pamodi el tene un, el tene trasus afrikanus na el, ha, ki ta pertense tantu a ómi komu mudjer. Modi ki minina li, nos irma li, ka ta xinta pe txora si el desdi pikinoti es fla-l di, es txoma-l di bokona? Serteza! A el e alguns algens ki fla-l ma e tene serteza un korpu bunitu di akordu ku kes padron, mi N skese kel midida ki ta dadu la sin sin. Ki ora ki nos mudjeris afrikanus ka sta dentu di kes mididas Stétika euroséntrika, es ka ta kualifika pa kel fashion world la. Nton, nos nu sta li pa difende kes ki meste kuidadu di ses autostima, pamodi bu sabe kantu minininhas ki ta sta pa li ku vergonha di ses korpu pamodi kel strutura li ki dja kriadu di padron di beleza. Indústria. En jeral, suportadu pa kel mákina, pa kel mákina li sin-sin di marketing, ten stadu ta ser un di kes instrumentus ki supremasia, white supremacy, supremasia branka ta uza pa punu na linha pa nu kontinua ta kridita kuzê ki é bunitu. Di pé pa kabésa nu tene kel strutura li di mudelu. Mudelu! Nhos para nhos kontenpla sobri kel termu la, mudelu. Mudelu di kuzê? Mudelu? Mudelu? I ora ku ben odja, bu ta pergunta, But, ma obi, ki karaterístika ki N ten ki ten pa N entra dentu di kel indústria li? Ora ki bu odja ses difinison di kuzê ki un mudelu debe ser, kel altura ki el ten ki ten, kel manera ki el ten ki anda, kel korpu ki el ten ki ten, el ta diskualifika kantu pursentu di mudjer afrikanu. Repara. I dipôs, ora ki nu pergunta pa ki binifisiu lisinsin, un es ka ta seta padron di beleza di kuzê ki é afrikanu. Es ta asetou talvês un Naomi Campbell, mas Naomi Campbell, es ta toma kel kor di Naomi pamó é izótiku, mas es ka ta toma na fundu, na fundu, na fundu, es ka ta toma kes karaterístika ki ta sai, ki ta kria-s kel diskonfortu dentu di ses mákina la di indústria di beleza, man. Minininhas ten ki sakedu na misi pamó es ten ki ten un korpu di xis tipu, yo. Dja nu dura ki nu papia di kel kiston li. Nton, joven é atakadu i é ridikularizada pa se stétika negroide. Prublema li no fokadu na riason di nos mana li pamodi é txora. Ok, nu bai na kes atakis di ridikularizason li ki fazedu yo. Kuzê ki nhos sa ta speraba di kel povu alienadu li? Ô nu ka pode spera txeu di un grupu ki sta alienadu, dizalinhadu ku ses própi kontestu stóriku pa ten algun opinion diferenti di kel ki es tevi la. Es es sta déntu di padron di lójika i es é vítimas, i nu ta kontinua ta fla, pamodi si nu sta rezolve kes prublémas li, nu ten ki bai na raís di prubléma. Repara, faladu di tiktoker guinense ki foi alvu di atakis, faladu di kes ki ridikulariza-l pamodi se estétika negroidi, mas nunka ka ta panhadu kel bandidon, ka ta panhadu mesmu kel ki é kauza di kel duensa li, ki é white supremacy, supremasia branka, kultura eurosentrika ki ta provoka tudu kel kiston li pa nu poi na sentru pa batuka-l. Sima nu ta fla li. Pamodi bu tene kel joven li i bu tene kel públiku. Kel públiku undi ki el tanbe é ben prugramadu sima kel joven li na kuzê ki é beleza, kuzê ki é bunitu. Ha? Repara. Djo ben, a dias un odja broda ta papia di Es sa ta analizaba li i podcasts na meiu di kumunidadi afro-amerikanu, pur izénplu, ki es sa ta falaba di un mana, dja skese se nomi, ki es kansela-l un show di sel i ki tinha era sindikalizadu na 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 MSNBC. Dja skese nomi di mana. Ken ki ta sta na Stadus Unidus pode si ta lenbra-m se nomi li. É un mana, el é ta parse-m, el ta da un, el ta da un kuzinhar di kel jóven li. I ael e tinha se show, e, imajina, e tinha un kontratu di 3 milhon di dóla pa anu, parse-m. Es kansela-l dipôs ki Trump ganha ileison li, pamodi ela tanbê puzisiona na kel strutura pulítiku, un kuza má nada a ver kel asuntu di otu ténpu, e ba puzisiona i pulitikamente, nton Trump toma puder, dipôs es ben dispensa-l. Agó mi N sta odjaba un enkontru di várius podcasters undi ki es sa ta analiza pamodi ki kel nos mana li dispensadu di se show. Man, un minina txiga fla, ta kumesa logu ta papia di mo ki ela é feia. Kuzê ki feia, di akordu ku bu padron, ten a ver ku pamodi ki el é dispensadu di se show? El é ka koredu, el dja tinha show kantanu, el dja tinha kontratu pa más nka se kantanu. Kuzê ki feia ten a ver ku kela? Repara, logu primeru kuza, nton un brother intersede i fla, Brother, mana, kel-li é un kiston di autostima na nos kumunidadi. Odja-u abo, un mudjer afrikana moda bo, ta tradu di un postu di kel-la, análisi ku ta faze é pamodi el é feia, bu ta atxa ma é kel-la ki pô-l sai di la? Bu ta atxa ma é kel-la ki ta. Nton uns otus tudu es fika ta ben. Oh man, un broda bira fla si, ma kes li é tudu kin gentis ki ten podcast di kuazi 1 milhon di subscribers i tudu kes la. Broda fla si, e no, ten un sertu padron ki bu ten ki setadu ma ta izisti, mostra-m un mudjer preta ki é ka bunita ki ten susesu na mundu di podcast. Lójiku, abo kel-la é ka un kuza ki nen bu meste pergunta-l, pamodi é kel kuza ki N sta fala di el li. Bo dja nu sabe ma N sta na un mundu undi ki Difinison di kuzê ki é bunitu é baziadu na kuzê ki donu di senzala dja flaba ma é bunitu. Malcolm é ka toa ki Malik El-Hajj Shabazz pergunta nhos, Kenha ki inxina-u? Kenha ki inxina-u? Pamodi nu inxina. Yeah, izatu. Kenha ki inxina-u faze kes kuzas li? Kenha ki inxina nos mana li a xinti ridikularizadu pamodi se estétika negroidi? Ami ben tenta ridikulariza-m pamodi algu natural na mi. Nu ta ba sidadi. Ta da-u maninha nha Karlota li, bze. É kel-li ki é kiston. Undi bazi mésmu strutural, kultural, undi aletramentu rasial, undi konhisimentu di kel mana li sobri si stória. Kel-li bu ta odja ma é ka un mana ki ten konhisimentu di grandis mudjeris afrikanas ki ta parseba ku el na stória. É ka bai pa e odja imajen, pur izénplu, di Hatshepsut, un faraó Mudjer, pamó si odjaba kela, e ta odjaba si rostu komu un refleksu di Hatshepsut. E ta odjaba kel inpuderamentu para alen di tenpu, undi ki kes struturas di padrons fiziku di afrikanu era kela ki ta guvernaba mundu, man. E ta odjaba tudu kes faraós di Núbia i di Itiópia, undi ki padrons di kuzê ki é bunitu éra rial i natural. Na Kúsia, e ta odjaba tudu kes kistons ki undi ki nunka kes konversa di kes alienadus ta sérba un ataki, má sin el e ta uzaba kela pa e pus na ses lugar, non pa dispreza-s, má pa iduka-s mesmu. Man. Má komu mana ka konxe, mana dja seta Sima brother fla li, inseguransas dividu a diskunhisimentu i aletramentu rasial, ela ta rizorta a kuzê? A txora. Sima nu fla, dja nu fla-l kantu bês, tudu bakan sa ben atakau na mundu, man. Bakan sa ta ben atakau pamodi ses baxu autostima i nos nu kria dentu di kel strutura undi ki nu ten ki trosa di algen pa nu piza riba del pa nu subi. Susiedadi narsisista, Susiedadi euroséntriku, kontroladu pa padrons di beléza di kuzê ki é europeu, nu ta kontinua na kel strutura di karega kunpanheru móda prémiu pa N ba mostra-u nha ménbra ô nha minina ki dja N ranja pa N pode ganha kotason na merkadu di valor di karni umanu. Iau. Nu ta odja mudjer la, nu ta, nu ta, nu ta, nu ta ben ku el, nu ta fla, é boa. Man, Kel é ka bull market nau man, kel é ka merkadu di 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 sogeru undi ki nu ta kotiza boi o kabra o baka komu boa man, ki bu sta kunpra karni pa kilu man. Mas é kel-li ki é sosiedadi ku tene pamodi bo pa ser mudelu bu ten ki ten, N ka tra kes padrons di midida, 30 i tal, 30 i tal, 30 i tal, kes ta midi riba, ladu, anka, tudu. Man, slavery. É skravatura mesmu. Na merkadu di skravu, es ta midiba nos pa kes struturas la. Oji en dia bu ta odja mudjer afrikana ten ki seta pamodi kel é padrons di struturas yo. Nton mi sta fala ku un joven ki sta fla-l, Man, kel-li dja N ntende ma é bu vida, kel-li dja N ntende ma é bu sonhu pamodi bu kria na kel mundu di Cinderela, di bunitona, di bunita. Abo bu kria dentu di kel strutura ki es fla-u, Ah, bu ten bon altura, ah, bo ten korpu di mudelu, ma obi kuzê ki N sta fla ku bo, nha manu. No nu sta difende nos negritudi, man. I na difende nos negritudi nu ten nos padrons, yo. I nos padrons é diskonstrui eurosentrismu pa nu kaba ku el. É diskonstrui kes imajens di beleza li, ka pamodi nu kre kaprixu pesoal, nau, pamodi es sa ta afeta milhons, si non bilhons di nos afrikanu, man. Pamodi nos relasionamentu sta tudu rabentadu, maioria pamodi padrons. Pamodi kuza ki nu nxinadu ki ka bali ki nu pensa ma é mudelus yo. Sa ntende? No, es ka kre mudelu afrikanu no, Joseline. Es ka kre nu mudelu afrikanu. Es es kre mudjer talvez di karkel kor, kastanhu, keli kel otu, mas es ka kre kes keli ki é razon ki europeus da ku nariz i boka di faraós, di kes statuas, di kes monumentus na txon. Pamodi sima Katt Williams flaba na kel prugrama, el fla, Yo, razon ki es rinka kes faraós naris, ki Napulion, ki tudu kes otus rinka-s naris, kes bóka ki es rinka, é ka nun erozon ku ténpu, pamodi si bóka ku naris kai, é kuzê? Es koladu ku kola kuzê? Platex ô modi? Pamodi ki ka kai kes otus kuza? Pamodi ki ben kai sô naris? É pamodi na naris é kes prezénsa afrikanu ki es ta fala del, i o europeu E ka krê ninhun trasu pamodi el é sabe si planu diabóliku ki el ben ku el désdi inísiu di ténpu, ki é pa kaba ku povu di Deus na téra. Yo. Ya, I said it. Dja N fla-l. Ya, ba labuta ku kel imuson li. Xantona ripitiu el. Skravatura é ka sô pamodi es ben panha skravu pa es ba ku el pa es faze ses sivilizason. Nau. É un planu diabóliku di ilimina totalmenti kes skolhidus. Pamodi europeu, es es odja kuzê ki Etiópia mo ki staba dizenvolvidu na kel ténpu. Es es odja kuzê ki Ijitu tinha. Es es odja kuzê ki tudu sivilizasons ki tinha milénius dja. Es sisti kel kuza, men. Es plania duranti sentenas i sentenas di anu di mo ki es ta kaba ku el pa nunka mas. Yo. Ago, Nu ben go, nu ben da mi otu kuza, mi progresu di stória, bai ta sukre men. Purtugezis xinta di anu 711 ki mourus afrikanus txiga la na Europa ti 1492, kuazi 1000 anu ta studa modi ki es ta kaba ku afrikanu pa restu di tenpu. É ka toa ki purtugês é prumeru ki sai na navegason pa ben pa ben rebenta ku afrikanu li. 1411, es ta fla ma purtugês dja kumesa planiaba kel movimentu la. Sa ntende? Pamodi afrikanus siviliza-s, toma ses sivilizason, kontrola duranti kel tenpu, es xinta la, es plania. Ka bu pensa ma kel kuza li foi koinsidénsia. Pamodi ki es ka ba pa Ázia, es ba kaba ku el primeru? Pamodi ki es vira, es ben pa li? Oh, no, es ben buska oru. Bo, si es ka sabe ma ten, mo ki es ta ben? Es es odja kuze ki mourus faze la. Es es odja kuze ki nu konstrui na undi ki é Amérika. Es odja-nu ta bai na barku pa la. Es odja-nu ta leba tudu tipu di matéria prima ki ten. Es es sabe, es odja, es fla, Yo, kel-li, si nu ka kaba ku es i nu toma tudu kuza ki es ten, nada nu ka faze. Mas pa es faze kel-la kontise, é ka sô un movimentu di, oh, nu toma-l, nau. Es tinha ki fazeba kel maior movimentu ki é trabadja na menti Pa es apagau memória yo. Es tinha ki apagá bo memória di bo é kenha. Pamodi si es apagau memória, abo ka ta rekuza, bu ka ta iduka ke bu, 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 bus posteridadi ki es ta ben dipôs di bo pa ben toma di volta kel ki é di ses. Djobe na bandera di Purtugal ki N sta falau del. Mi ka sta papiau di sentimentu N ta atxa nau. N flau ago, dja N flau ma es es faze un planu diabóliku di vingansa pa senpri. Nu bai na bandera di Purtugal. Kes kinas ki es ten la. Pamodi ku pensa ma es tene la? Ba djobe, djobe es me, es sta na Google yo. É vingansa kontra mourus yo. Sta na ses bandera yo. Ora ki es ta papia di as armas, as armas, es ta papia di kel vingansa man. Ora ki es ta papia kel glória di Purtugal, yo. Kuzê ku sa pensa? Ma es ta papia del? Pur isu, kada ataki ki es ta faze kóntra bo indivídu ô kuletivamenti é un ataki kóntra kel orijinal kultura afrikanu ki ki ses antipasadus plania, munti bês ka konsigi, i kantu es konsigi, es faze kiston di Willie Lynch, man! Dja nu papia-l kantu bês, gósi ku TikTok, kes sodjinhus papia-l kantu bês. Willie Lynch! Karta di Willie Lynch! Mo ku ta faze un skravu. Pur isu o ki N odja kes alienadus li na Kau Verdi, na diaspora, oh, Djodje radikal, kel i kel otu, Willie Lynch and the making of a slave, yo. Willie Lynch i mo ki ta fazedu un skravu. Você entende? Pessoas ta ben na kel konbersu di, no, oji en dia nu ten ki skese pasadu di, ei, Abo, kala boka pamo bo bu sta tudu difinidu sientifikamenti, storikamenti di bo e kenha, kal ke bu mison. So ki kes livru li, komu nhu, nhu ku nha, nhos ka ten stadu ta le-l, pamo nhos sta preokupadu so ku le sita Nietzsche, Karl Marx, i Vetucci, Bartucci, i kes li kel otu. Nhos sa ta pensa Ten sin! Ten un siensia forti ki dja nu ka ntende-l, dja ka skrebedu, dja ka studadu, komu bo nunka bu ka ta lé un autor afrikanu, bu ka tene-l na bu biblioteka na nun lugar, bo bu sa ta pensa mo sta li dja bu diskubri-l. No, ami é umanista. Kal umanista? Ku ken ku sa ta ngana? Mo bo es da-u kel kuatu eroi du alienadu. Kal des? Nelson Mandela, Barack Obama, Martin Luther King i Mahatma Gandhi. Dja nu fla-l kantu bês, nu ta kontinua ta ripiti-l di komédia própi pa bu dja ntende ma dja nu ka ntende nhos dretinhu, ten un strutura di nhos nómi. É kel 4. Ken ki sta li ki tene kel 4 eroi? Brother, sister, nha manu ku nha mana, ba ta abri livru dus uma ola, bu kumesa ta diskubri un universu konpletu, pamodi es tinha bo na menti kontroladu pa es da-u 4 di kes ki es ditermina komu eroi, ó ku ben ku ben djobe, bu ta pergunta, ma kuzê ki es gentis li faze pa povu afrikanu? Hum, yeah. Kenha ki inxina-m sobri kes ómis li? Pamodi ki es é sô ómi? Pamodi ki é kel 4 li? Bu ta ntende na lójika di Juzé ki nu fla li di supremasia branka ta permitiu kenha ki bu ta sigi, kenha ki bu ka ta sigi, kenha ki bu ta txoma di radikal. Pamodi el ta pô ta ama ken ku debe sta atensiozu na se intenson i bu ta kumesa ta ôdia kel ki é bu própi guardion di sivilizason. Nton, ami N ta ka obi algen ta fla, Oh, Jorge, bu é radikal. Mo, mi, milhas di nho, milhas di nho i milhas di nha, pamodi nho é un ajenti na kumunidadi. Vuluntáriu, pode ser ki dja bu sabe, pode ser ki bu ka sabe, má ka ta interesa pamodi trabadju ki ta faze é kel mé. É kel trabadju li sin-sin di difini kuzas di akordu ku standardi di beleza europeu. Tiktoker guineense é alvu di ataki i ridikularizadu pa se estétika negroidi. Ka ten nun kuza ki mi N ta txoma-l komu ataki ki sta ben pa ben ridikulariza-m nha estétika afrikanu. Ataki, ya, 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 nu pode txoma-l di ataki, má ka nu ben nen sientifika ses kuza. Bakandesa, ordenárius, stupidez, bandus di alienadus, mentis frakus, sen ninhun aletramentu li, es ka ten ninhun aletramentu rasial, é pesoas ki ka, yo, mi ka kre ku sabe si kre es ten PhD na Harvard ô Yale ô undi ki for. Faktu é ki bo nada di kel ki bo é bu ka sta preokupa ku konxe. Nton, kel ki bu ta txoma di ataki li ka ta ser ninhun ataki, pamodi nu ta toma-l, nu ta absorve-l, nu ta faze-l sima na karate, nu ta traze kel inpaktu di volta pa bo, non pa ben ataka-u, má nu ta projeta-l en konhisimentu, sima brother nu nxinadu pa buska konhisimentu en vês di vingansa. Nu ta transborda-l na bo en konversa, sima ki N faze li sin-sin. Talvês un monti di algen pensa ma nu sta ben fala sobri kes kuza sosial di u ki akontiseu, u ki. Nau, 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 nu sta fala di suluson li. Pa ki ka ten ninhun minininhas di nos pa ben ten un priokupason di ten. Pamodi mi N obi nha mana ta fla, yo, el dja seta na si kabesa ma el ten bokona, yo. Ami kel-la ki N obi, N fla si, nau, nha mana, man. Modi ku dexa-s difini kuzê ki é boka grandi i pikinoti na bo, men? Modi ku dexa-s afetou si? I ela ka ten kulpa, yo. Pamodi ela ka ten un strutura a volta del desdi pikinoti, undi mai ku pai ki fla-l ma el é Mudelu di beleza afrikanu propi. Bu ta odja ma ka ovi kela pamodi mai ku pai tanbe undi pa da ka teni man. Undi pa da ka teni. Undi familia ka da. Nos propi familia e di kes mas rudi, brutu ajentis di supremasia branka ki ten. E bu propi mai, e bu pai, e bu tiu, e bu kumpadri, e bu rmun di kes ku ta kria djuntu ku es ten txomau bokon. No, nu ka sa purda, no, ka ten purdada. Dja nu purda, ma nu ka ta skese. Dja nu purda pesoas, ma mi é kel-li ki motiva-m pa N faze kel trabadju ki N ta faze. Tudu kes bokon ki nu obi, tudu kes kuzas ki nu obiba, inspira-nu oji pa nu ataka yo. Non u europeu, ma ataka si kultura, da ku el na txon propi. Kultura europeia, eurosentrika ki nu sta fala del li é kel kultura di beleza estétika li ki dja poi padrons na strutura undi ki un mudjer afrikana ten 0 a 10 pur sentu di txansi di xinti bunita i ora ki el ten algun karateristikinha si afrikanu é propi broda ki el ta ranja ki ten ki ba pô-l pô kabelu Inda si ka fla-l el ta da-l dinheru pamó ora ki nu da mudjeris dinheru pa po kes kabelu li signifika ma dja nu da-s indireta yo sta kuza pa midjor N sa ta kurti é nos ki ta da-s dinheru pa kunpra tudu kes batuma kes kuza la pa baza na rostu kel-li kel otu nu pode ka sa fla-l diretu ma povu mi N sa fla-u kel-li pa bu ntende kes minininhas nos filhas i nos rapazinhu ki sa ta odja so ku rabu di odju li Linguajen ki es ta ntende, pamodi mininu ka ta ntende linguajen verbal nau, di kumunikason, el ta ntende kel jestual, korporal, kes kuza ki nu sta nel. Oki odja mamá, nu ta txoma-l salon di beleza. Yo, sorry si sta algun algen li ki bu business é salon di beleza, it is what it is, é keli ki é keli, nu ten ki papia kuza sima el é, nu ka, sorry. No, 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 para, sorry modi? N ka ta pidiu nen diskulpa pa kela, pamodi é faktu man. Ora ki nu ten un, repara, salon di beleza, o ku odja salon di beleza bu ta pergunta, ok, ami li, ami li N ka ten lugar na salon di beleza. Pamodi, repara, kuzê ki N sa faze na salon di beleza? Barba N ka sa tra. Kel-li, bu sa ta txeka. É kel-li ki é kiston. Dja nu txoma-l salon di beleza, dja nu txoma padron di beleza, dja nu txoma-l misi, mister. Tudu kes kuzas li sin sin ki dja nu poi na padrons ki, nha mana, mo ki mana ka ta txora? El ten ki txora pamodi dja internaliza ma el tene bokona. Pamodi es fla-l ma el ten bokona. Pamodi ker dizer, el ten ki ten bexu di akordu ku. Ma mi tanbe N ka se kenha. Oji, pur akazu, mi N ka gosta di entra pajina di pesoas, nen kumenta, nen nada. Pur akazu, un algen kumenta, e mensiona nos joven li, nton N ba entra na se pajina. Kantu N entra, pruf, N fla, Oh! Oh, I get it. Nton N sai rapidu pamodi N fla sin, Uau! I. Dja N ntende mutu más txeu. Ker dizer, ka mutu más txeu, N ntende kel otu párti ki N fla sin, Uau, é difísil mana ka txora, é difísil é ka ntende ke é ka é ka é ka é ka xinti maguadu pamodi es sta déntu di kel game li ki dja es kria, es sta déntu di kel strutura li ki dja es konfundi-l, es sta déntu di kel lójika li ki Ya, dja ntende. El é mudelu pa el faze dinheru, el ten ki faze kes kuzas li sin sin, mas dentu di strutura spiritual afrikanu, el ka tene spasu, man. Para alen di ela ser guinensi i nase na Guiné, é ti la ki se ne, é ti la ki kel kuza dja bai na el, man. Pamodi, ó ku ben odja, N djobe N fla sin, dja N persebe. Bon, mi N ka sa ta ataka-l ela, pamodi no nu ka pode ataka nen nos mudjeris ki sta na alienason, nen brothers propi ki sta na alienason. Nu ta sta ku gana, ma ya, mi N ka ta dizeja-s ninhun mal, pa es more, pamodi é un stadu di un duensa psíkiku yo. Nu ta mensiona-s, ma é ka pesoas ki bu ta, no, N ka ta kre odja-s ta more, nen ta sufri, nen ta pasa mal pamodi es alienadu. Kel-la, no. Mas nu ta ten kel empatia di ntende pamodi ki nos mana li sta i kuzas panha-l bedju modi ki panha-l. E panha-l bedju pamodi ela dja seta un txada di padron eurosentriku komu mudelu. E seta-l sin, pamodi kantu N bai na pajina N odja N fla, oh man, mana li ka ten txansi ku kel sosiedadi li. Pamodi kalker kuza ki e ba tenta pensa fora di padron es ta bazala-l. Es ta baza-l el pamodi es seta-l. El dja seta, i é ka sô el. Nu sta fala di el na kel kazu li, i tema n'é ka el própi, tema é autostima di nos povu afrikanu. Má na mi, pa algen ben ben fla-m kalker kuza sobri what? Modi? Mo é stand up, N ta da-u komédia li ku ta fronta ku konprimisu, man. Pamodi? Si mi é di Guiné, N ten ki sabe leva Guiné. N ka pode, si mi é di Kau Verdi, N ten ki sabe leva Kau Verdi, ma para alén di kes ignorânsias di kuzê ki é, mi N sa papia di, yo, abo kuzê ku sabe sobri mudjer guinensi, pur izénplu? Pa bu ben pa bu ben tenta fla ma mi é feia, yo. Bo bu sabe karaterístikas mésmu di strutura di mudjer guinensi é modi? Mano é si, N ta bazó di perguntas básiku si, yo, abo, ki mudelu ku sa ta uza li pa klasifika ma N ten bokona, yo? Ki mudelu i padrons ku sa ta uza li diskonstruson di kel strutura undi ki nhos ta fika ku vergonha ki na fin nhos ten ki ben sukundi ku ser umanista li pamodi nhos bombardeadu ku ignoransia di nho li ki nhos ka kre responde. Nton nhos ideia di ataki ô ki nhos bazadu di purguntas é, No, Supremu é mutu, el é ka ta seta opinion kontráriu. Ba kai di rotxa si nhos kre. Nhos xinta, nhos tenta ngana un monti alma, ki nhos leba un monti alma koba spiritualmenti, nhos poi un monti di algen li muda ses kabelu, nhos poi un monti di algen li ku konpleksu di inferioridadi, nhos duense un monti di algen, nhos poi un monti algen inkapasitadu moralmenti, Gósi ki algen dja kumesa ta pâpia, ta ten vós, nhos ta ben tenta pinta-m papel du agresor? Sa xintadu ta spera nhos, yeah. Sa xintadu ta spera nhos pamodi dja nu prende pâpia, nau? Dja nu prende artikula, dja nu kumesa ta pasa mensajens, mundu sa ta obi, un monti di algen sa ta korda, ah, Satanás, é kel-la ku tinha medu del, ô nau? Ah, é kel-la ku tinha medu del. Agó, bu pensaba ma bu sa fika na tronu un bai ô kuzê? Pamodi nhos é un monti. Bom, nhos é un monti e kuzê go? Nós nu ka meste kuantidadi, nu meste kualidadi. Pamodi verdadi é ka, el é ka ten pezu, ma yo, el ta peza yo. Sima manu ta fla, verdadi é ofensa, ma é ka pekadu. Nós nu sta preokupadu é ku pekadu. N sta peka kontra bo, kel-li é prubléma, ma si N ka sta peka, let's go! Man! É kel-li ki é kiston. Tiktoker. Óki nu asumi identidadi déntu di kel kanpu virtual di TikTok, dja nu kai déntu kel padrons di beléza euroséntriku i struturas difinidus virtualmenti. Dja N ntende. Bu ta asumi identidadi di TikToker i non di un giniensi en si. Pamodi TikToker giniensi sta la, ok, so pamodi e nase na Giné, ma kel kiston e ki nu ka ta toma un identidadi rasial afrikanu, man, ami, ora pa, mi nen ka nase na Giné, ma Nha avó es ta fla ma ben sangi ben di Guiné. Ma mi si kre ka ben propi o ki yo abo é di undi? Ami ami é di Cabo Verde ku Guiné ku Gana. Ami nta fla tudu algen kela ami ami é di Gana. Às vezes ta dan feeling ta fla ami é di Gana. No abo é ka di Gana. Ah deta su kre abo li sin sin tudu disfrizadu li bu sa ben dan difinison. Ah ker dizer bo pudi skodje disfriza ami nka pudi ser nka pudi skodje fla ma ami é di Gana. Pamodi teknikamenti Si N faze baskudja nha ADN li sin sin mo ku ta fla ma mi ma N ka ta atxa purson di gana yo? Hum? Ker dizer, kel é ka bali, ma abo li sin sin no moku li ku kes nomi di skravu li, Jorge, kel ker dizer, kel é N pode seta-l trankilu, ma kel é kel é ka mintira no. Ago mintira é pamo si N fla-u ma mi é di Zimbábue? Nau, di Zimbábue modi? Bo é ka di Zimbábue? Ah, nha nomi é Jorge nton? Oh no, bu nomi é Jorge pamodi sta na dukumentu, é bakan simé, oh no? Ya, nton, N pode seta kel titulu di nomi di bakan, N pode seta lójika di bakan tudu konplétu, ma di Zimbábue é tolisi, no? Manu, bu atxa própi ma mi bu sen abalan? Yo, mi própi manhan, N sen ten un simana, ami é di. Niger! Exatamente. Nhos tudu kre kumunika ku mi, N sen troka nomi, N sen po un simana nomi, ami é di Niger. Ken ka kre, ba bua di rotxa. I kontinuandu, ora ki nu asumi kel entidadi di tiktoker li i nu ka asumi kel entidadi di guinensi, Kuzê ki bu krê li? Bu ten un jerason ki sa ta prima pamodi dinheru gosi sa ta fazedu online, dinheru gosi sa ta faturadu na pa views. Nton, identidadi antis di guinensi é tiktoker yo. É tiktoker. Exatamente. No, ka nhos ri no, é sériu. Ami, bo serot. Ami n ka sa dexa ningen ben kontrola-m kel kuza li sin simi. Sima N fla nhos, anho manhan nho labanta, nhos troka nho nomi, nho sai na rua. Yo, dodu dja nu sta dja pamo nu seta ser kel kuza ki es fla-nu li. Agora bu ta djobe un afrikanu dentu rostu ku nomi João Tavares. Abo bu ka ta djobe nun xinês pa bu djobe-l dentu rostu pa pa bu fla kel-li se nomi é Carlos Timas. Bu ta djobe-l dentu rostu tra-u gana riu, bu ta fla, nau, kel-la ka ten lójika. Abo, black ku nomi Jorge Andrade, Mi, no, kel é nomi ki nha pai pon sin apilidu di nos, ma mi dja N topa ma é nomi ki ben di skravatura. Ago, ko ben da-m so ma kel é un identidadi ki N ten ki asumi ku un orgulhu. No, mi nha pai é nha pai, nha família é nha família, N konxe-s kanpion. Ago, N ten un aletramentu rasial, N ten un lójika di konhisimentu, knowledge self, ki mi N ten ki sabe ma ser kabuverdianu é mutu konpleksu. É ka katxupa, É ka batuku, é ka kes kuza individualmenti, pamodi tudu kel-la é pulítika ki nu ten ki konversa-l pa nu ntende-l. É mutu más konpléksu ki kel-la. É kel kuza ki N fla. Kenha ki skrebe kes ieroglífiku na paredi di rótxa skrebida la na Sanikulau? Ningen ka kre papia-l. Tudu algen bóka kaladu. Quer dizer, kel-li é ka kultura kauverdianu, nau. Kultura kauverdianu é to moku na fornadja pa nu. Nau, kel-la ku kre seta, that's you! Kel-li é bo! Kel-la ka ten nun lei universal ki ta obriga-m ami a seta kel-la sabendu ma N ten un aletramentu rasial i knowledge of self ki N ten ki kumesa ku kuzê? Ku diskonstrui eurosentrismu na nha kumunidadi. Da ku el na txon! Da ku el na txon! Ku fla Razi Motebu, N ka ntende. Nton omi. E di Áfrika, di Índia, di Arábia i di Europa ki viola-m nha gentis grandis. Ya, izatamenti. Tudu kes kuzas li é kel-li ki ta ben da-u mural óras ki bu diskonstrui eurosentrismu na bu kabésa. Bu ta kumesa ta kistiona tudu kuza, non pa púrfia, mas pa nisisidadi di bu sobrivivénsia spiritual mésmu. Yo. Pamodi kel-li é un ataki spiritual, man. Mana tiktoker el é es sta más ta asumi identidadi la San Nicolau King splikan kuzê bu sta pabia del la Djanani bu sta fla di kel di rotxa skribida mana ó ki nu asumi identidadi na social media Nu ta aliena nos kabésa di nos realidadi i kontestualizason stóriku txeu bês mé. Bu sta ta ntende? Nton, óra ku ben kel mundu li di social media, bu ten ki ten atenson i mutu atenson di kel kiston li sin sen Djanani, kel-li é pa N faze un live sô di kel-la pamodi N ka krê disvia foku di Bon, Xa N da sô más un kuza rápidu sobri San Nikulau. San Nikulau dja nu dura, dja nu falaba na live, si nhos lenbra, uns lives anus atrás, undi ki nu fla ma San Nikulau é bazi mésmu di kultura kabuverdianu. Normalmenti es ta projetou txeu São Visenti i gósi i Santiagu, i óki es ta papiau di skravatura es ta ben pa li. Nton, é kes ilhas la. San Nikulau oji é niglijensiadu txeu, má pa kenha ki ta piskiza i sabe mésmu, ku ta odja strutura i bazi di kuzê ki é San Nikulau, bu ta ntende ma el ten un ligason stóriku mutu más profundu ki purtugês mésmu ka ta fla-u. Pamodi kel skrita na Rótxa Skrebida el é mutu, mutu, mutu antis di ténpu di purtugês. I bu tevi un monti di navega, di kes tas navegadoris europeus ki binha li, i, i, i inkluzivi dja nu konta stória di Sir Francis Drake, ki é un figura sentral na stória di Inglaterra, expanson di ses, el ta baba San Nicolau. Nton, é pur isu ki N fla ma stória di Kau Verdi, ken ki seta, 85% di pesoas ta seta kel stória ki kontadu. Moda nos mana tiktoker di Guiné li, El dja seta kel realidadi di TikTok, sima nhos un monti sta pa li ta seta un realidadi di TikTok na vida real. Pamodi kes stórias di Cabo Verde li ki nu ta kontadu é stórias di opreson, é stórias di opresor i ajentis di opresoris ki ta kontinua ta perpetua kel ignoránsia pa pagau memória di undi ki bu ben. Pamodi bo enkuantu es sa ta fla-u ma bo bu kumesa li na Sidadi Velha, abo nunka bu ka sa reklama bu ligason ku ten ku kontinenti afrikanu i kel kontinenti ki es ta txoma Amérika. Pa bo nunka legalmenti, nen storikamenti, nen tiolojikamenti, bu ka ta konsigi reklama txon na Stadus Unidus i nen txon na otus lugaris, yo. Bu ka ta konsigi kontestualiza storikamenti, nton es ta pagau mimoria. Agora repara, purtugezis, pamodi ki nunka es ka ta fala di mourus, yo? Pamodi es ka kre ses posteridadi pa ten nun lenbransa di kel épuka yo. Nen nos pa nu ka ten nun lenbransa pa nu fla si, ei, anhos kes kastelus di mourus ki ten la Purtugal anton é di nos? Abo kes kastelus ki sta la anton é modi? Pa nu ba toma modi? Pamodi si nho nhos ten direitu a Sidadi Velha pa nhos ben faze skavason arkiulójiku, pamodi ki ka sta nun Guvernu Kau Verdi ô di afrikanu ka sa ta finansia i skavason la na kes kastelu di Mouros pa nu torna rekonstrui nos stória na Purtugal. Ya, kela ningen ka kre fala del yo. Ma es pa es ben li, komu nos é koitadu, pa es ben fika ta garbata-nu txon li un dia si, un dia nou, pa ses konviniensia di rediskreve kel stória ki es inventa la. Pamodi, N ta kontinua ta fla-l i ta pergunta-l ti fin di ténpu. Pamodi dés ki sa ta skavadu li Sidadi Velha, nunka ka atxadu nada di afrikanus pa li. Uhum. Abo, si li é un postu di ki pasadu li un monti di skravus, nha genti, pa N torna fla-l, Désdi inísiu di ténpu li na Kabu Verdi ka ovi un skavason fetu pa da nhos nun tistimunhu di prezénsa afrikanu li. Nton nu ten ki ten un intendimentu prátiku li pa nu kumesa faze purguntas. Má prubléma ki es ta da nhos futubol, es ta da nhos pornografia, es ta da nhos fésta i festival pa okupa nhos ténpu ki nhos ka ta faze purguntas báziku di. Xa N torna fla-l, Si purtugezis diskubri Kabu Verdi, ka simé? Si purtugezis txiga li prumeru, ka simé? Si purtugezis traze skravus di Áfrika pa li na, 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 na Sidadi Velha, undi ki N sta nes mumentu, pamodi ki desdi inísiu di tenpu es atxa so skavason di, di kaxon di padri i igrejas di europeus i, i Man, si pasa li milhons di afrikanu, pamodi ki arkiolojia di li ka produzi nun prova di prezensa afrikanu li na Sidadi Velha, na Kabu Verdi? Yo. Ok, si bu ka sa ta produzi-m kes rezultadu la, nton muda-m kel stória li, yo. Má nos é ton bakan. ki nu ta kontinua ta seta kel narativa, nu ta traze nos mininus li sin sin pa ben odja kel tronku ki nu ta da so me la. Yo, é mintira men. Kel pilorinhu la é un sinblu europeu. El é un sinblu europeu. Kel pilorinhu la é ka ninhun kau ki es ta bendeba skravu. Mintira yo! Ago. Izatu, la ki es ta fla ma foi maior sentru di aglomerason di skravu, mas la ka ten nun vestijiu di afrikanu, so un azuleju di igreja europeu. Izatamenti, Eveline. Ami é kel-li ki N sta fla-u, abo nos é ser rasional. Anos, bu ten ki splika un kuza li, o es sa ta sukundi tudu verdadi ki es ta mé, o nton kel stória ki es konta-nu li é mintira, man. Ô es sa ta atxa próvas li, es ka krê mostra-nu, es ka krê fla-u nen nada. Ô nton, repara, bo, modi ki li? É di li ki bai skravus, di li pa Amérika, kel-li, kel otu. Ué li, di li mil anu ka ta diskubridu un pregu di prezénsa di afrikanu li na Kabu Verdi. Má nu ta kontinua ta ben ta bai sô ku stória. Kes li, é li ki ta fladu 85ers, yo. Kel-li ki nu ta fla 85 pur sentu, dumb, deaf and blind. Burru, surdu y segu, yo. Na, Pilorinha é vizita di studu di tudu minis, man. É, é jardin pa riba, es ta ben indutrina nho na kel sentru sataniku li na Sidadi Velha, di indutrinamentu, non aletramentu rasial, ma di, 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 di bakandesa rasial. Es ta pô otokaru di kriansas afrikanu ta ben li. Inda kes turista, xa-s ben li. Es es ta ben li avontadi pa es ben txeka undi ki es da nho na obidu, pa es bai di li más forti memu. Yo, nos ki ta manda. Nu ben nu da-l na ku li sin sin, nu batuka-s, nu da-l na obidu, inda má pior é o ki es ta odja-nu go ta konta-l. Imajina, nu ta panha-l la na praia, nu ta dixi ku es pa nu ben mostra-s na undi ki es da-nu na obidu. Yo. Teknikamenti ke ki nu ta fla, ma so go ora ki bu purgunta, ok, senzalas, undi? Korenti, undi? Undi ki nhos ta poba nos? Na undi ki nu ta staba? Abo dja nhos oe tamanhu di sidadi velha li? Mo kel kau ali é pikinoti mo. Kel kau ali é pikinoti. Ku sen papia ma pasa milhons di pesoas li. Modi? Na undi ki nhos pos? Undi ki nu staba enkaxotadu? Na undi? Ka ten nun splikason pamodi nos é bakan, pamodi dja es da-nu serveja, dja es da-nu grogu, dja es da-nu kamizinha, mudjeris sta tudu nu priti. Party time! Ningen ka kre faze purgunta. Yo, yo, Supremu é mutu mandador di boka. A el é ke. Man, ki mandador di boka? Kel é lójika. Modi ki nos mana guinensi ka ta xinti konpleksadu si kabuverdianu sta sepa-l konpleksadu el mê? Yo, Modi ki nos mana ta difende kontra pesoas, el e ten ki ser alvu di ataki di pesoas moda di fraku frekuensia moda el yo. Sa ntende? Ok. Izatamenti. Nton, tiktoker guineense é alvu di ataki pamodi ki es ka sen atakan ami. Uhum. Fla pa es ben. Fla pa es ben. Sima broda ben, e, abo ka sa tra barba. Izatamenti, ami barba é un lójika, un étika di ADN maskulinu, ami komu omi i matxu N ten kabelu na rostu, sima N ten un dondon ki é di omi, N ten un vós maskulinu, N ka sa ntende, kal ki é bu prubléma? Nau, abo kuzê ku krê fla nton? Logu el goi, el sta da ma el é vítima, kuzê? Dja kumesa go, ker dizer, komu N fla-l ma mi é bodi, N fla-l ami é bodi, ami é ka kabra, el komu el ta tra se barba, logu el, ah, nau, abo krê fla ma mi é mudjer, o abo krê fla ma mi é, nau, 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 nau. Nhu ben pa nhu ben tenta ben atakan li ma ami é ka tiktoker nau man ami é ka instagramista nau ami é ser humanu konpletu nta ntende nha puzisionamentu fiziku na planeta i spiritual bo bu sta ben tenta ben oprimin ku bu linguajen li N lenbrau ma mi é bodi mi fla sinplismenti ma mi é bodi ma mi é ka kabra mi N ten barba ago bo go Si bu kre asumi puzi ah kuza ki kumesa ta tokau na frida o nau? Pamodi bu ben tenta li, N para nho el. N lenbrau, ma mi N ka ofendeu, mi N fla verdadi, N fla ma mi é bodi. Tudu bodi ten barba. Izatamenti. Abo go bu ka teni, bo é matxu signifika ei, kel bodi li dja rapadu, ah. Yo, ka ta ben más, ka ta trevi ben más, pamodi. Kel-li é siênsia. Mi N ka ba ofende-u, bu atxa-m ketu na nha kou, bu sa ben tenta faze trabadju di méstri di senzala, bu ben tenta pô na ton, bu sa ben ku bu kuza di kel-li kel otu. Mos, N ta lenbra-u ma bo é kabra. Agó, é kel-li ki é kiston. N ka sa ta, é kel-li ki N fla-u, no nu ka sta li pa nu poi ningen baxu, nau. No nu sta li pa nu labanta spritu di kes kebrantadu, Ómis, kriansas i mudjeris afrikanus, sima na kazu di nos mana li. Ningen ka ten nada pa djuda-l. Kes palavras di inkurajamentu li, nha povu, nhos poza ku el. Kel kuza di, Nha mana, bo é bunita! Yo, kel kuza la ka ta signifika nada na el nes mumentu li, pamodi bu sabe kuzê? El ten ki bai rekonstrui kel termu la. Sa ntende? E ten ki bai rekonstrui kel pontu la. E ten ki bai rekonstrui kela. Nton, midjor ajuda ki nu pode da li é ajuda ki nu pode da nos kabésa, pamodi ken ka tene kel aletramentu rasial li ka ta konsigi da-l el. N oja monti algen, nha mana, si bu sobesi mo ki bo é linda. Ya. Nice try. E ka ta ntende-l. E ka ta ntende-l pamodi bo ael e ka tene bazi pa e sakedu nel. E ka tene, o. Sa ntende? E ka tene bazi di kela. I kela somenti e ta tene-l ora ki e kumesa ta studa se stória, ora ki e kumesa ta studa se dignidadi, ora ki e kumesa ta konxe se identidadi, se strutura konpletu yo di un afrikanu. E ta ntende se puzisionamentu nun kanpu spiritual ki nada di kes konversa la ka ta abala-l. Ai di ken ki ben diriji-l un palavra, e ta vira-l el é un konpletu livru yo. Te fla-l, Kel-li ki konversa é kel-li ki bu sta na el? Abo bu sta faze trabadju di opresor? Abo bu sta li. Man, larga-l ku Frantz Fanon, ma N ten serteza ma mana li nunka ka lé Fanon. N ten serteza ma nunka e ka lé Kwame Ture. N ten serteza Ma nunka, mo ki N ten serteza? Pamodi nunka e ka ta asumiba se identidadi di tiktoker antis di e asumi kel di ser ginensi i nunka e ka ta tomaba kela komu atakis di gentis, e ta uzaba el me pa idukaba es i nunka e ka ta xintiba ridikularizadu nen txora pamodi kumentarius di traidoris di rasa yo, instrumentus yo. Sa ntende? Kel-li ki é pontu ki nu sta fla sénpri, man. Óra ki nu seta ses padron di beléza, óra ki nu seta ses midison, óra ki nu seta ses kondison, dja sta. Bo nunka bu ka ta liberta, man. Ten kel frazi sénpri ki nu ta fla. Na kel noti antis di libertason di Aiti, Na mei di pântanu, na sukuru, na mei di rituais di vudun, tudu kes gererus afrikanus i gereras afrikanas, antis di es ingaja na kel maior revoluson kóntra supremasia branka, ki úniku ki tevi susésu di libertason i dipôs guvernason i ristaurason di dignidadi afrikanu ki kontise na Aiti, Nhos lenbra dja nu dura ta fla nhos el. Boukman faze kel diskursu li ki é un reza pa tudu kes afrikanus na kel mumentu ki mostra-s kaminhu di libertason. El fla si, Manhan é gósi. Nos liberdadi é si nu seta-l. El fla, Ninhun di nhos ka ta konsigi ntende kuzê ki é liberdadi i konsigi liberdadi si nhos ka liberta di kes deus, di kes deuzis, di kes aseita padrons di kes ki ta oprimi-nu. Yo. Kel-la foi kel movimentu krusial di Boukman. Kel-la foi kel toki di mestri memu ki ta da la na pontu di kuzê ki nu meste ntende. Yo. Kuzê ki ta limita-nu a ria libertason é seta kondison ki dja es inponu. Tudu nhos dja obi-l, dja nhos obi-l ta emancipate yourself from mental slavery. Emansipa bu, nu emansipa nos kabesa di mentalidadi di skravu. É kel-li mésmu ki Bob sa ta fla All Pirates. Es furta-nu nos identidadi. Es furta-nu nos liberdadi. Nton el fla imansipa di mentalidadi di skravu. Nos mana li se ka faze kel prusésu di riafrikaniza se spiritu. Se ka faze ka nxinadu kel prusésu di retornu a fonti. Se ka faze kel ki Boukman na kel noti fla, Nhos liberta di deuzis euroséntrikus, di modus di vida i stilus di vida europeus, é kel-la ki é inisiason di liberdadi. Yo. É ka nesesariamenti faka ku pistola, é fakas da menti moladu i pistolas balas di linguajens adikuadu pa bu opresor. La, kel tudu diskrison li ta ben muda. Envês di tiktoker guineense ser alvu di atakis i di ridikularizada pa se stétika negroidi, ki é kuza ki kontise nun strutura sosial, sin, kel-la dja nu ntende. Mas fla-s pa es sprumenta ba faze kel-li ku Assara Shakur. Fla-s pa es sprumenta faze kel-la ku Harriet Tubman. Fla-s pa es sprumenta faze kel-la ku mudjeris afrikanas ben puzisionadu spiritualmenti, bu odja modi ki kel headline li ta muda konpletamenti. Fla pa es tenta faze kel-la ku mudjeris ki sta ben puzisionadu sobri ses identidadi, ki ka sta abaladu pa ninhun strutura, ki ka sta pa li ta tenta agrada nun omi nen susiedadi pamodi, ah, ama-m na kel kondison li. Hum. Papia di amor inkondisional. Di ki manera, yo? Sa ntende? Di ki manera? Tiktoker guineense alvu di atakis. Man, asumi bu identidadi afrikanu, kes atakis di ses ka ta abala-nu, yo. Pamodi ninhun di kel-la ka ataki. É mison ki es sa ta tenta kunpri di ses própi opresor, du europeu ki manda-s pa es kontinua na kel trabadju di tenta konfundi-nu. Ataki, kel-la ka sa txiga na mi, man. Tenta ti bu fronta. Bu sta ta ridikulariza-m? Nah. Mi ki ta ridikulariza nha kabésa ó ki N entra na padrons i struturas euroséntrikas, ka ten maior ridíkulu ki kel-la. É ka algen ki sta ridikulariza-m, nau. Tudu ridikularizason dja sta na óra ki nu intrega nos identidadi na mon di opreson. Stétika negroidi é tasa é prémiu, é tudu ki bu tene, di ki manera ki bo é alvu di ataki i bu sta ser ridikularizadu. Nau, nhos pode ti tenta, má 10.000 ta kai na nha direita, 10.000 ta kai na nha skerda, pamodi nhas gentis grandi sta ku mi. Yo. Má N ka konxe-l, mi nunka N ka odja-l, kel-li mensaji ki nunka e ka ta ben obi-l, pamodi e sta serkadu di pesoas ki ka ten aletramentu, kapasidadi di djuda-l rekonstrui kel identidadi ki e ben ku el desdi ventri di si mai. Pamodi e ten ki para di djobe na spedju pa e djobe na el. Yo. Prublema é ki óki nu sta na kel mundu di beleza li. Yes sir, no sir, yes sir, no sir, yes massa, no massa, bend over, yes sir, yes sir, yes massa. É kel kiston la. Bu ta uzadu pa kualidadis ki es es ta ditirmina ma é aseitável, yo. Es es ta ditirmina ma é aseitável. Nha mana tene, bu ta odja obviamenti ma e tene un monti di prubléma pa e trabadja nel, yo. E tene un monti di prubléma. I N odja la monti di algen ki ben da-l mensaji di solidariedadi, nha povu. Ya, kel é nice. Ago, pa kes tudu minininhas ki sa ta labanta pa ka ben txora tanbe, kuzê ki nu sta faze, yo? Ô nhos ta spera ti óra ki es sta tudu rabentadu pa nhos torna manda kes enkorajamentus li? Hã? Pamodi bu ten vítima é kes ki ataka-l, es ka nxinadu. Bu ten vítima ki é ela. Ki txora é ka nxinadu. Nton no mo ku nu sta duenti. Soroson, irmon. Tudu afrikanu sta duenti vítimas di kolonizason. É super inpurtanti strutura di diskolonizason mental. É un mison, é un órden di komandu. Tudu ki sta ser fetu pa Ibrahim Traoré é responsabilidadi individual di un i kada afrikanu di atua igualmenti. Pa tudu aplauzu ki nu sa ta da Ibrahim Traoré, é nisisáriu nu faze un reflekson i un introspeson pa nu persebe. Pergunta a bu ser i bus antipasadus, Kual é nisisidadi di nha izistensia na planeta Terra? Kual é nha mison na planeta Terra en funson di libertason i diskolonizason mental du eu i komu tanbe di tudu kes a nha volta, tudu nha povu? A non ser ki bu utilidadi é individual, a non ser ki bu sta li so pa agrada a un pikenu sirkulu intimu di bo, na kel kazu li bu ka ten ninhun utilidadi kuletivu. Nton, riafrikanizason di spiritus e ta kumesa i tirmina ku intendimentu baziku di kenha ki ka ta vive pa sirbi, ka ta sirbi pa vive. É kel-li ki é kiston. Amílcar Cabral i tudu grandis ómis i mudjeris afrikanus persebe kel désimu mandamentu du revolusionáriu li ki é inisiason. Morti di korpu afrikanu di Amílcar Cabral, Sankara i tudu afrikanu líder, profetas i profetizas li ta txomadu inisiason. Dia ki bu for asasinadu pa prinsípius di libertason kuletivu, e ta ser dia di inisiason di bu spiritu. Nton, pa ningen ten medu di kela, pamodi realmenti é fásil ben na TikTok, é fásil ben na Instagram, é fásil faze kes trabadjus dijital li, ki é só copy, paste, print, type. Mas, pa bu didika ora ki bu kel xamada, ok, I'll be there, ok, ala N ta bai. Pa bu txiga, pa bu djuda o ki é nisisáriu pa kel kriansa ki ka tene propina di skola. Sa ntende? Pa kel família ki ka tene água di bebe, pa kel mutus i mutus i mutus, kada un di nhos sa ta faze nhos trabadju. Ya, é kela, é super inpurtanti intervenson kumunitáriu. Ma más inpurtanti inda é iduka kriansas, iduka pusteridadi afrikanu nun perspetiva afrosentradu. Kel inpurtansia di luta pa povu, luta pa dignidadi afrikanu i luta mesmu pa dias midjor pa Afrika. Pa tudu aplauzu ki nu ta da i post ki nu ta faze di di kamarada Ibrahim Traoré i tudu kes líderes, grandis líderes ki sta toma un novu kaminhu i mentalidadi sentradu na interesis afrikanus, é di krusial inpurtánsia bu persebe ma bu xamada, di kada un di nos, é igual a kel di Traoré. Traoré é un afrikanu igual a mi ku bo. Diferénsa é ki E karega kes prinsípius até fin i el sta dispostu a móre a mórti pa e kontinua mison. I dipôs di mortu, e ta reenkarna nun otu izisténsia. I é kel-li ki nos nu meste persebe. Fred Hampton fla, Bu pode mata un revolusionáriu, mas nunka bu ka ta mata revoluson, pamodi revoluson ta ser reproduzidu na mentis i spiritus alen di es kosmos li. Sa persebe? Nton é kel-li mesmu ki nu meste ntende, TikToker guinense é alvu di atakis i ridikularizada pa se estétika negroidi. Ningen ka pode ridikulariza nun estétika negroidi si el é konxe. Stétika nu pode kenha ku kre panha? Kenha ku kre panha? Nhos dja odja stétika di Amílcar Cabral? Stétika afrikanu ta kumesa prumeru na un stétika spiritual. Ya, é kel-li gó. Abo bu imajinaba mi N sa papiau di rostu di Amílcar ki nhos ta tene tudu pregadu na kamizólas li? Nau! Stétika afrikanu é bu konportamentu, yo. Stétika afrikanu é bu étika, bu andamentu, bu pensamentu, bu strutura. Kel-li ki é stétika afrikanu. Stétika afrikanu di beléza é manera ki bu sa ta retribui pa umanidadi tudu kel ki e da-u di bon i di mal, retorna-l el i reproduzi-l el en milhons di aians di inerjia konstrutivu i puzitivu. Kela, nu buska konhisimentu en vês di vingansa, man. Kel-li ki é prinsípius afrikanus di vida, man. Kultura afrikanu é mutu más ki kel ku sa pensa. E ta reprezentadu só na múzika, na gastronomia. Nu ten tendénsia limita kultura kes kiston. Bu sabe kuzê ki é kultura afrikanu? Kultura afrikanu é diskolonizason di mentis, yo. Ya! Faz parti di kultura afrikanu, yes! Korda! Sa ntende? Pratika bondadi é un di kes prinsípius afrikanus ki dentu di kristianismu nu transmiti-s kel karaterístika li, yo. Sa ntende? Kel-li ki é kiston. Proteje kes más fraku. Ya, é kultura afrikanu. Kenha ki ta konsigi abala-m ô ridikulariza-m pa stétika negroide? Kel-la tanbê é stétika negroide. Prubléma é óra ki nu poi bexu ten ki ser di kel strutura li. I nariz ten ki ser di kel strutura li, i kabelu ten ki ser wigs ô weaves ô kel-li, ô kabelu di ómi ten ki ser si, ô korpu di ómi ten ki ser si. É saúdi ki nu sta promove ô kiston é otu li? I don't know. Pur isu nu ta fla, Mi, ami pesoalmenti, N ta kontinua ta bai alen fronteras, undi ki for, pa nu trabadja pa ki ninhun afrikanu e ka alvu di nun tipu di ataki i ka ta ten nun tipu di tentativa di ridikulariza nos stétika negroidi. Ah, es skodje rostu di Ramsés. Es skodje strutura stétika negroidi di Ramsés. Napoleon odja dretu stétika negroidi di, di, di nos afrikanus, yo. Es odja strutura negroidi di Khafre. Es odja, yo. Es odja kantu es entra gregus ku romanus, kantu es entra dentu di nos terra, es fla, yo, a Egiptos. Você entende? A etíopes. Você entende? Não, es ka pode ridiculariza nada. É kel-li ki N sta fla nhos. É nos ki ta valo, é nos ki sa ta absorve ses tentativa i dipôs nu ka ta para pa nu ntende ma es ka ten puder, ma tudu é bo ki ta ó ki bu internaliza-l, ki bu aseta-l É la ki sta kel ridikulu di kuza, man. Pamodi su ten un bazi pa bu ntende kuzê ki é valoris di stétika negroidi, ô mo ku krê difini-l, bu ta persebe mo ka debe seta ninhun difinison di padron di ninhun di ses pensadoris. Ninhun! Antropolojikamenti, antropomorfikamenti, da ku el na txon. Mo ke nomi di diskontroladu la? Oh, Charles Darwin. Djo xinta, djo aseta padrons di lójika di xamadu siensia di Darwin, dja bo internaliza-l pa aseta-l komu what? É mintira, yo. É mintira. Tudu kes kuzas la ki es fla é mintira. Dja bu seta kes difinisons li komu siensia. Se siensia é falsu, man. Você entende? Ses antropologia é falsu. Bu akredita ma estétika negroidi nu ta kontinua skravus ta trosa di kunpanheru? pamodi bexu yo. Dexa di brinkadera. Bu ta seta-s ma es é bunitas pamodi djo seta ses padron di beleza yo. Bu sa seta ma nos é feiu pamodi djo seta ses padron di beleza yo. I é la ki sta kel ridikulu di kel situason li sinsin. Má tanbê mo ku ten kulpa bo bu nase bu katxa bu ta móre bu ka ta dexa má mi nau. N nase N katxa N djobe undi ki ka ten N ta dexa yo. Pa ki manhan ka ta parse ninhun minininha más pa txora ô na TikTok ô na Instagram ô na nun lugar pamodi sa ta afeta-l pamodi bu sa ta fla-l ma el ten bokóna. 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 N ka odja-u nunka ta fla europeu nada. N ka odja-u ta fla-s nada. Pamodi ku sa boka kaladu bu ka sa fla-s nada, ha? Pamodi ka sa ta entradu na tudu kes lugar di social. N ka sa fla-u ma u debe faze-l, pamodi nos trabadju é ka di poi ningen xinti spasus ke ki ta pertense a spiritus yo. Ma N ka sta oia nhos li ku kel mesmu enerjia li ta bai ridikulariza un monti di kes mudjeris europeias li. Repara, si bu ten koraji di ben trosa, tenta trosa ku mudjer afrikana pamodi padrons di beleza europeia, diskubri kal ki é padrons di beleza afrikanu, dipôs bu odja kantu algen ku ten ki ridikulariza nton. Mas é kela, bu ka da valor, bu ka buska, bu ka garbata la. Mi N ka pode nen ben kulpa duenti pa se stadu duentiu. I nen ka pode kulpa nha mana ki nada ka konxe li sin sin pa e pode sakedu finka pe firmi man. Pur isu mi N ka manda-l nun mensajen propi pa N ben fla-l, Yo, forsa nha mana tu és linda. Mana ka ta akredita ma el é, pamodi si el ta akreditaba el ka ta nen setá kes kuzas la komu válidu. I nu ta valida-l ora ki nu ben ten kes tipu di reason la. Você entende? Pamodi é más ki kela. Ma não, ma bronzeador ku kes kuzas la, mi, nem kela é ka num vitória pa afrikanu, man. Mi kela nenhum é ka vitória pa afrikanu, man. Kes kuzas la, europeu ta ben Kau Verde, ta panha, ta panha sol, keli kela. Uh -uh. Kela é ka vitória na nada. É ka vitória na nada pamodi sima nu sa fla é Man, se strutura kultural ta kontinua kel mé. Se supremasia ta kontinua kel mé. Ses banku ta kontinua ta enpudera-za es i non nos. Ses skolas ta kontinua ta enpudera-za es i non nos. Kurikulum di skolas ta kontinua kel mé ta oprimi-nu na, na, na kontestualizason. Nton, mi kela é kel kiston la, é kel es ka sa ta imita-nu. Es pa es imita-nu é pa es imita nos perfil spiritual. Pa es imita-nu é ka Fizikamenti pa es ben faze kel kel-la ka sta djuda-nu na nada. Pa es imita-nu é pa es internaliza struturas di perdon, kes biatudi ki ta fla é fraku ki ta ben erda téra. Pa es internaliza kes kes spiritualidadi di Carestia, kes karakterístika di kes kuzas ki es ta pâpia má ki es ka ta vive-l. I pa es kumesa ta aplika kes ensinamentus mésmu ki es ta fala di Kristu pa tudu ponta txada ki ten. Mas, nu entantu, es ta rekuza, sima na livru mé ta fla, dandu aparénsia di piedadi, ma es ta nega efikásia dela. Di kes tipu la, afasta-ti. Ntende? Má é kel-la, kualker otu kuza ki nu fla é akrésimu na tudu kel ki dja nu fla. I bazikamenti kel-li ki é kiston, man. Undi ki bu bai, se bo é kenha, di undi ki bu ben, pa undi ku sta bai, bu sta ntende? Pamodi dja nu ten kuzê, un óra i meia li es ta. Nton, éra sô un dizabafu li ki N krê dizabafaba na kel perspetiva li. I nos nu ten ki traze sénpri ki nos kontestualizason di kanpu ki nu konxe, far present and knowledge. Bu sta ntende? Nton, nos breakdown é na kel Supreme Mathematics, é matimátika supremu, konhisimentu, sabedoria i entendimentu. Si bu ka ten konhisimentu, bu ka ta konsigi leva pa sabedoria, i sabedoria ta leba-u a entendimentu, pa bu persebe i kontestualiza mésmu kuzê ki sta pasa, para alén di sô kumentáriu superfisial di analiza, kritika i tenta fala sen traze ninhun suluson. Suluson di kel-li sta na riedukason di spiritus, na riedukason di nos povu, pa nu ntende nos é kenha, di undi ki nu ben. i pa undi ki nu sa ta bai. É más ki kel minininha li, é más ki mi ku bo, é ben rekonstrui nos stória di ponta pa ponta, pa nu sabe dretu kuzê ki nu sta nel. Nton, ami na kel kiston li, N ka sa ben nogosia ku ningen. É mutu más si bu ta ama-m ô nau, é mutu más si bu ta inporta ku mi ô nau. É ki bu ten ki ntende ma bu linguajen e ten ki sirbi non sô bo, e ten ki sirbi-m ami i e ten ki sirbi-nu nos tudu. Si e ka sta faze kel funson la, bo é un ajenti di opreson na kumunidadi, bu sta ntende? Pur isu, nu ten ki sta mutu atentu na kes kistons li. Ka ten kuzinhas pikinoti dimás, ka ten na dexa pa la, ka ten nau, é somenti nada. 500 anus di turtura brutal, nu sta meste di aliviu i ka nu substima nunka kada kuza ki nu ta fla di undi ki sta ben. Pamodi kada reproduson di opreson el ta ten un eku 3 bes más forti ki kel ki es tinha nos na el na kel tenpu la. Pur isu, nu ten ki ser ajentis di mudansa li pa nu sta alerta na kes kistons li ki é, iduka kriansas a ses propi autostima, non pa ben pripara-s pa atakis di europeu no, pa no ka ten spasu pa pensa na ke kuza la no, é mesmu pa nxina-s verdadi. I é verdadi ki ta ben liberta-s di kes sentimentus li di ridikularizason i tristeza pamodi bu sta fla ma mi é feiu ô feia. Feiu ô feia é konportamentu, feiu ô feia é ingratidon, feia ô feiu é traison, feiu ô feia é kes pekadus mortal. Sa txeka? Mas enkuantu nu sta na sistéma di vida euroséntriku li, ki nu ta valoriza struturas euroséntrikas di pensa i di sta, nunka más nu ka ta ntende kel kuza li. Right? Nton ta dexa nhos ku kela memu, nha dizabafu dja sai, é kuzas ki N tinha pa dentu, kantu N oia kela N pensa tudu kel ki N fla li sin ser na un milézimu di sugundu. Fa bon, xa-m bai la, N ba papia ku alguns des ki kre ntende ô konxe ô obi ô sukuta pa traze kel mural di é más ki algen fla-u bo é bunita. É ka ta nu Yow, spera ti ki algen ben fla-u el, nen bo ka meste fla bu kabesa, yow. Faze bondadi i bondadi ta sigi-u ti fin di ténpu. El fla, Buska Reinu di Séu i tudu será akresentadu. Nada di kel-la nu ka krê. Nu sta spera sô pa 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 manu fla-m, Bo é bunita! Baby, bo é bunita! Xinta, nu ta spera sô aprovason di algen pa fla-nu kuzê ki nu debe, undi ki nu debe bai, kuzê ki nu debe xinti. Kantu bu sai di déntu bu mai, bu da bu spidienti, bo ku bus antipasadus. Dentu di bu mai, nun ilujiu ka ovi la sinsin, bo ku bus gentis la sinsin. Bu ta mori, es ta leba kaxon, ilujiu ninhun. É so txoru di dizusperu. Enkuantu bu sta li, nu ba ta kridita ma ses aprovason ma é rei di inpurtanti. Nu ba ta kridita ma ses kumentariu ma ta ma ten valor i nu dexa kela propi tokobu spritu. Manu ku mana. Si nhos ka blinda di lingua di diabu, pamodi si bu sta pensa ma é sobri bo, bu ka ntende inda. Kel é un ataki kuletivu a nos tudu, man. Nton nhos sta alerta na kes kuza li ki nu sta fla mininus, mutu alerta kuza ki nu ta dexa mininus odja, pamodi kel sistema eurosentriku li sta ta atakanu di tudu banda, yo. I kel nos mana li é desdi pikinoti ki é ka dadu nada ki bali pa fortifika-l. É ka mostradu, é ka nxinadu, odja-l ta txora la. Nhos odja-l ta txora? Ma el é imajen di milharis i milhons di mudjeris afrikanas ki tudu dia ka sa ta ben na social media ki sa txora ngatxadu pamodi disvalorizason, es ki disvaloriza ses kabesa, es ka nxinadu i nos nu xinta nu disvaloriza-s. Entende? Pur isu, pamodi ki nu ta sta li na, na social media, na Instagram, é pa nu valoriza nos povu. Posts ki nu ta poi li É pa nu mostra nhos, pa nhos odja mo ki es ta pensa di nos. Odja oji N poi un xis kuza la, ki é kel djogu o kuze, kes kuza li é ka brinkadera nou. Otu pode ti ser fetu na un bazi di ha-ha-ha, ma é kuzas rial ki ta pasa ki N ta poi tudu dia yo. Tudu dia N ta poi kes kuzas la so pa nhos odja. Odja mo ki es ta pensa di bo. Dipôs ten dia ki N ta poi odja mó ku debe pensa di bo. Ten otu dia ki N ta poi odja mó ku debe iduka mininus. Odja modi ki bu debe. É kel-la ki nu sta nel. Agó bakan ten fla, Yo, es sa spadja ódiu. Ô mo, ba tra murtal di kósta, bu kai di bariga. Pa N ka fla más piór. Basta bu ka móre, prontu. Oja li ki brinkadera, bu ta raparou mo ka sa ntende kuzê ki nu sta nel. É kela ki nu sta nel. Nu ka ten tenpu di foka li na ben nun kuza di ódiu, di ki brinkadera. Bo sta mostradu kontestualizason pa bu ntende pa nu ka ten povu di kel tipu li. Pa bu ntende ma Áfrika ka ten amigu li. Pa bu ntende ma bo dentu di kel strutura li, si bu ka diskubri bo é di kenha, di undi ki bu ben, pa undi ku sta bai, ka bu spera amor di nobody. Ka pamodi bu ka ta ama no. Prinsípiu afrikanu ta fla buska konhisimentu envês di vingansa. Da prumeru sen spera nada en retornu. Ama inkondisionalmenti. Más inpurtanti é da ki resebe. Kes li ki é kultura afrikanu, man. Kel-la N ka meste ben fla-u el. Ago, kel kuza di spera go ranja mudjer pa ben valoriza-u, pa valida-u, o ranja broda pa ben valoriza-u i valida-u. El fla, Ama bu prósimu sima bo mê. I ama Divine riba di tudu kuzas. Yo. Kel-li ki é autostima afrikanu, man. Ka ten. El fla, bo pa bu ama bu prósimu. El ka fla, não, pa spera pa bu prósimu ama-u, não. El fla pa bu ama mo ku kre txoma-l, di akordu ku bu relijion ô bu strutura di pensamentu. Ama kel divinu a bu sirkulu a volta. Riba di tudu kuza, ninhun kumentáriu di mundu ka ta ridikulariza kel ki natureza konstrui ki é más grandi ki bo, ki é bu estétika i bu étika, yo. Nton, pa kel-la mésmu, nu ta ka dexa nhos, má nu ta kontinua pa li. Manhan nu ten kinta-fera, ka nhos skese. Nu tene live ku nos manu di ki se korpu sta lokalizadu na Brazil, má se spritu é afrikanu. É kes ki lebadu na barku skravu, se nos antipasadu. Nton el é nasi la. Malik Lion ta ben fala sobri mésmu hip hop nun kontestu mésmu di intervenson afrikanu. Nu ta spera kontra ku nhos li na mésmu oráriu. Si non me enganu, N ka sa lenbra si é seti ô oitu óra di Kau Verdi. Pa nhos sta li pa más un ilevason spiritual. Paz pa Áfrika kontinental. Kada mau é.